Amakhosi alibeke kwelokulibala ihlazo lokubhulelwa amasaka iMamelodi Sundowns kule mpelaveki siphuma kuyo. Kungoku nje iGlamour Boys ziwathe ntsho onke amehlo kumdlalo wazo olandelayo neRichards Bay FC. Ayintlanga kwaphela indawo kuyo elena kwaye kungoku nje lifuna ukunyukela ngasentla kwilog. We're still finding ourselves, finding our feet, but we have to grind the results because we have to be up there with the rest. Ukanti liyaxhalabisa nedonga langasemva kweli qela nanjengoko sele livulele amanqaku 5 kwimidlalo 3. Going forward, I still think that we're on the right track. We'll obviously work on our defense. Abadlali bathi bayaluqonda uxanduva olusemagxeni wabo. Luckily, it was only our third game against Sundowns, and we can see where we need to improve on, and it starts on Saturday. We need to be better going forward. Amakhosi aya kulo mdlalo wangomgqibelo ngaphandle kuka-Ashley Du Preez ofumene umonzakalo ngelixa kukho amathandabuzo nangoKhama Billiat. Ngoku masicaphule izimvo zabantu kwikhasi leWhatsApp ngeli nqaku. Mna ndilibhakabhaka kodwa heyi ikhosi indlela lisayine ngayo kule season, hayi ndiyaloyika mna shame, ndiloyike kakhulu. Amakhosi mawungapheli mandla, sinethemba ke lokuba bazasihlekisa man. Akukuhlanga Kaizer Chiefs. Unela umqeqeshi nam sasazi, uyabona kwa indlela le adlala ngayo, indlela ebonakalisayo uba ufuna uwina. Ndiyavuya xa besayine ifolosi entsha yaseBurundi, so ithetha uba amanqaku uyawafuna. Nani makhosi ningangxami ngokhwaza ningaphuma ehlathini, kodwa ke sawubona Richards Bay nilumkele ke yile ikhini twatyuse kanobomi. I-Kaizer Chiefs andiyiniki nethemba. Ayiseyiyo laa team yentshatsheli, ayiseyiyo laa team ye-champions. Uzawubonakala ngomgqibelo xa sibethe Richards Bay, sizawube sibuyisa izitya ke kuba yile Richards Bay yake yasibetha ngoku yayisadlala kwiGreat Africa. Ko ndiyamthandazela nam mfana kaZone noka iphumelele le game. Ubana kunjalo, ko inkomo yodla ibhasi, isikhonkolo sinqola indlu. Ngicela ukuthi bake bamnike ithuba akazama ukuthi ahlanganise abadlali bajwayelane. Yize noma usemkhulu umsebenzi amele awenze kule qembu leKaizer Chiefs. Amakhosi awalalanga guqe amakhosi awalalanga langa guqe ngamadolo.